Pintores españoles revolucionarios. Diego Velázquez nació el 6 de junio en 1599. Cuando tiene 11 años, Velázquez trabajó con el pintor Francisco Pacheco. Cuando era 18 años, el gremio de pintores sevillanos lo nombró maestro pintor. Ese título permitía trabajar libremente como profesional. Velázquez era más famoso por pinturas de religión, comida y retratos de aristócratas. En 1628, Velázquez se hace con el título pintor de cámara. Velázquez fuera pobre cuando era niña, pero sus pintores lo hicieron famoso y rico. En 1650 y 1658, Velázquez pintó los dos trabajos que le dan fama de pintor de pintores. La pintura son Las Meninas y la fábula de Aranquine, también llamada Las Hilanderas. Las Meninas es un autorretrato del pintor. Tras su lienzo representa a la hija de Felipe, Margarita, con sus ayas y su enana y su perro. Francisco de Goya. Francisco de Goya nació el 30 de marzo de 1746 en Fuentedoros, España. Comenzó a estudiar pintura en Rome, Italia, alrededor de los 14 años, bajo la instrucción de José Luzán Martínez. Trabajó para la corte real española en la década de 1770. Sus obras fueron representaciones del movimiento romantismo que criticaba los problemas sociales y políticos de su época. La Maja desnuda, la primera mujer desnuda de tamaño natural totalmente profana en el arte occidental. Goya utilizó esta pintura como una protesta visual contra la violencia del levantamiento de 2 de mayo de 1808, la posterior guerra peninsular y el movimiento contra el liberalismo tras la restauración de la monarquía de Borbón en 1814. Pablo Picasso. Pablo Picasso nació el 25 de octubre de 1881 en Málaga, en el sur de España, y murió a los 91 el 8 de abril de 1973. El cubismo de Picasso es su estilo más conocido y son dos creadores del cubismo, Picasso y Jorge Braque. Las Señoras de Aviñón es el punto de partida desde el que Picasso y Braque formulan el cubismo. Picasso adoptó un nuevo estilo en su arte alrededor de 1925, surrealismo, sucesor natural del cubismo. Sus pinturas, La danza y El beso son los primeros de ese estilo.